Mae bore da, gael ymuno blwyddyn newydd dda i chi hefyd. Cael cyfarfod gyda'n gilydd ar sil cynta'r flwyddyn. Croeso i'r arwen ni, fel chi'n gweld, a cyfle ni fwynhau cymdeithas gyda'n gilydd am baned ar ôl yr oedfa. Yn ailgychwyn i'r plant bore yma hefyd, gan yr ysgol yn ailgychwyn fori, sori am atgoffa chi o hynny. Mae Meirion, mae Methel yng Ngorseinon heddi, ni'n cofio amdano fe hefyd. Yn ystod yr wythnos wedyn, cyfarfodydd wythnosol yn ailgychwyn ar ôl Nadolig, felly mae cyfarfod gweddi nos Fawrth, ac bod di Mawrth cynta y mis, ni mynd i gyfarfod yn y capel fan hyn gyda'n gilydd ar gyfer di Mawrth cynta'r flwyddyn. Felly, cwrdd gweddi yma nos Fawrth, ac yna dydd Gwener, bore coffi yma, ac yna clybiau plant a phobl ifanc gyda'r nos. Di Sadwrn wedi gyfarfod i'r dysgwyr yn yr hyb yn Rhywbaina, ac yna wythnos nesaf, felly nid yr wythnos i ddod, wythnos ganlynol, y bwriad yw cael wythnos o weddi. Bydd fwy o manylion am hynny maes o law. Ac yna blaen rhywbeth arall ar y pedwerydd ar 20 o Ionawr, y bwriad yw cael cyfarfod aelodau fan hyn yn y capel. Felly hynny, 24 Ionawr. Os chi'n gwybod bod chi ddim yn gallu bod yn bresennol, na plis rhowch wybod. Heno, mae cyfarfod ola yn Nadolig gyda ni, cyfarfod y plygain. Lle nath rai chi weld Emyr yn sôn amdano fe ar y prynhawn da ar Esbrec dydd Gwener. Felly mae hynny am 5 o'r gloch heno. Cyfle da eto ni wahodd pobl i ddod i'r oedfa i glywed yr efengyl. Castell y mis yn amserol iawn yn mynd at United Beach Missions. Mi'n siŵr bod chi gyd yn eisiau meddwl am yr haul a'r trath y bore yma. Felly cofiwch am hynny ar hyd y mis hefyd. Wel, dyna'r coeddiadau. Dewn ni droi at yr arglwydd mewn gweddi. Arglwydd Dduw, ni yn diolch i ti am y sil newydd, am ddydd newydd. Ac ni'n diolch i ti am dyroddion da i ni bore yma yn barod. A ni'n diolch i ti am dy ras ti gato ni. Ac ni'n diolch am y cyfle sydd gyda ni i gyfarfod gyda'n gilydd. Ni'n diolch i ti bod ni'n gallu tystio yn y flwyddyn sydd wedi bod ti yn dduw sydd yn ffyddlon. Bod ti yn dduw sydd yn dda at I blant. Ac arglwydd, ni'n gwybod yn y flwyddyn sydd I ddod, bod dim syniad yn ni beth all ddod i'n rhan ni. Fel unigolion, fel eglwys, eto arglwydd, gallen ni fod yn sicr dy fod ti yn dduw sydd yn ffyddlon, sydd yn cadw dy ddiwydion, sydd yn caru dy blant. O arglwydd, ni'n gweddio byddwn ni'n gwneud y mwyaf ohono ti heddi. Arglwydd, ro dyfendith arno ni y bore yma, os gwyl di fod yn dda, trwy waith dysbryd di, y cynhesau'n calonau ni. Arglwydd yn wybodol bod, efallai bod y deimladau a phrofiadau gwahanol ni'n plith ni. Ond ni'n diolch ti bod ti yn dduw sydd yn abl I gyfarfod a phob un ohono ni heddi, gyda'r union air sydd angen arno ni. Ac ni yn credu bod ti wedi paratoi gair ar gyfer bob un ohono ni. O arglwydd, ro Clistion I wrando felly, a byddai ti cael y clod a'r mawl I gyd. A ni'n gofyn y cyfle yn enw ac yn heiddiant, yr arglwydd Iesu Grist. Amen. Mae tymor y Nadolig yn dod I ben, ond dwi ddim wedi dod I ben eto. A felly ni'n mynd I fachu ar y cyfle heddi I gannu llawer o garoleg gyda'n gilydd. A'r garol gyntaf bore yma rhif 18. Daeth llywydd, nef a llawr, I wisgo dynol gnawd. Wel, henffych arglwydd mawr a henffych dirion frawd. Henffych i'n Duw a'n ceidwad hael,
a welwyd yn y preseb gwael. Ac ymlaen, o'n i sefyll i ganu. Wel, o'n i'n trio meddwl pa destun byddai'n addas i ni ar ddechrau blwyddyn, a ges i'n arwain at llythyr cyntaf Ioan. Yr ail bennod, dechrau'n adnod 28 a yn amlan i fewn i'r drydydd bennod. Felly 1 Ioan pennod 2, adnod 28 ymlaen i bennod 3 ac adnod 10. Dyma air ein Duw ni. Ac yn awr, blant, arhoswch ynddo ef. Mwyn i ni, pan fydd ef yn ymddangos, gael hyder, a bod heb gywilydd arnom ger ei fron ef ar ei ddyfodiad. Os gwyddoch ei fod ef yn gyfiawn, yna fydd ylech wybod bod pob un sy'n gwneud cyfiawnder wedi ei eni ohono ef. Gwelwch pa fath gariad y mae'r tad wedi ei ddangos tuag atom. Cawsom ein galw yn blant Duw. A dyna ydym. Y reswm nad yw'r byd yn ein hadnabod ni, yw nad oedd yn ei adnabod ef. Gyfeillio'n annwyl. Yn awr, yr ydym yn blant Duw. Ac nid amlygwyd eto beth a fyddwn. Yr ydym yn gwybod pan fydd ef yn ymddangos, y byddwn yn debyg iddo. Oherwydd cawn ni weld ef fel y mae. Ac mae pob un mae'r gobaith hwn ganddo yn ei buro ei hun fel y mae Crist yn bir. Mae pob un sy'n cyflawni pechod yn gwneud anghyfraith. Hefyd, anghyfraith yw pechod.
Rydych yn gwybod bod Crist wedi ymddangos mwyn cymryd ymaith bechodau. Ac ynddoef nid oes pechod. Nid oes neb sy'n aros ynddo ef yn pechu. Nid yw sawl sy'n pechu wedi ei weld ef na'i adnabod ef. Blant. Peidiwch â gadael i neb eich arwain ar gyfeiliorn. Mae'r sawl sy'n gwneud cyfiawnder yn gyfiawn fel y mae ef yn gyfiawn. O'r diafol y mae'r sawl sy'n cyflawni pechod, oherwydd mae'r diafol yn pechu o'r dechreuad. I ddinistrio gweithredoedd y diafol yr ymddangosodd mab Duw. Nid oes neb sydd wedi ei eni o Dduw yn cyflawni pechod, oherwydd y mae had Duw yn aros ynddo. Ac ni all bechu, oherwydd ei fod wedi ei eni o Dduw. Dyma sut y mae'n amlwg pwy yw plant Duw a phwy yw plant y diafol. Pob un nad yw'n gwneud cyfiawnder, nid yw o Dduw. Na'r hwn nad yw'n caru ei gyd aelod. Amen. Amen. Diolch i Dduw am ei air. Ydy'r plant eisiau dod lawr i'r ffrant i ni gael stori? Nawr te, nethwch chi gyd cael lot o bethau neis, lot o anrheg. So, fi'n gwybod bod Ioan chi wedi dod. Oeddech chi'n ddiolchgar? Oedd chi'n ddiolchgar? Mae'n bwysig bod yn ddiolchgar. A fi eisiau stori wrthoch chi am rhywbeth nes i pan o'n i'n fach adeg yn y Dolig. Falle bod fi wedi dweud y stori wrthoch chi o'r blaen, ond adeg pan o'n i ddim yn ddiolchgar iawn. Oedd Nadolig wedi bod, o'n i yn fach, oedd Nadolig wedi bod, ac o'n i wedi cael lot o anrhegion, lot o bethau neis fel chi, ac yna, ar ddydd San Steffan, Boxing Day, y diwrnod ar ôl Nadolig, chi'n gwybod beth nes i? Nes i esta lawr, o darn o bapur, a nes i wneud restr Nadolig. Restr o'r pethau o'n i eisiau cael y Nadolig nesaf. Pan oedd 364 diwrnod i aros, o'n i'n meddwl ymlaen i'r Nadolig nesaf. A roedd hwnna beth da i ddweud? Sorry. Oedd hwnna ddim yn beth da i wneud, oedd e? Oedd ddim yn beth caredig, oedd ddim yn beth diolchgar. Ond chymod be? Oedd na un peth am hwnna oedd falle chydig bach yn dda. Beth oedd yn dda am hwnna, oedd o'n i'n gwybod, bod na Nadolig arall yn mynd i ddod. O'n i'n gwybod, achos o'n i wedi cael Nadolig, a wedi cael lot o bethau, mae'n siŵr blwyddyn nesaf byddwn ni'n cael lot o bethau eto. Oedd gen i, mewn ffordd, oedd gen i ffydd a gobaith ar gyfer Nadolig nesaf. A mewn ffordd, dyna ni'n meddwl am bore yma. Dyna i ni'n mynd i fod yn meddwl amdano fe yn y bregaeth. Achos bod Iesu Grist wedi dod, ni'n gwybod beth. Ni'n gwybod bod Iesu yn mynd i ddod eto. A just fel o'n i'n edrych ymlaen i'r Nadolig nesaf, i ni fel Cristnogion fod i edrych ymlaen ar gyfer pan fydd Iesu Grist yn dod yn ôl. A dyna ni'n meddwl am bore yma, be mae hwnna'n golygu? Pam ddylswn ni fod yn aros i Iesu, a sut mae'n edrych i aros i Iesu i ddod nôl eto. So, peidiwch wneud rest yn Nadolig chi eto. Ond mae eisiau ni fod yn edrych ymlaen i Iesu yn dod nôl. Diolch am rand, ewch chi nôl i ystod lawr te.
ond ni'n mynd i ganu carol arall. Rhif 63. Wele, fi yn dyfod, llefau'r meichiau gwyw. At sain creigiau Salem, wele yn dod, mai Duw. Gad anfeidrol fawredd nef yn awr, ar awelon cariad brysia i barthau yr llawr. Ac ymlaen, o'n i sefyll i ganu. Ni weddio efo'n gilydd, no ni weddio. O arglwydd ein Duw, i ni yn diolch i ti. Unwaith eto am yr holl gyfleuon sydd wedi bod dros yr wythnosau diwethaf yma. I feddwl ac i ganu, i glywed ac i ddathlu dyfodiad yr arglwydd Iesu Grist. Ni'n diolch i ynddo fe. Mae holl drysorau yn efoedd yn cael eu cynnig i ni. Yn diolch fod e wedi dod fel meichiau, fod e wedi cymryd cyfrifoldeb amdano ni ac am y gwaith yna o'n hachub ni. Diolch fod e wedi dod yn frawd i gyd ymdeimlo gyda ni yn ein gwendid ni. Diolch fod e wedi dod yn geidwad, yn un cryf i achub rai gwan fel ni. Dad, diolch i ti fod yr arglwydd Iesu wrth ddod i'r byd yn ddychryn i'r diafol a'i ddilynwyr. Bod nhw yn ochneidio wrth weld yr hyn ddigwyddodd. A diolch fod Iesu wedi dod i ddinistrio gweithredoedd y diafol ac i'n rhyddhau ni o'n caethiwyd.
Arglwydd, diolch i ti am y pethau hyn. A dad ein gweddi ni. Am yr holl bethau i ni wedi clywed dros yr wythnosau diwetha ac am yr hyn byddwn ni'n clywed bore yma hefyd yw y bydde di yn pwyso'r pethau yma ar ein meddyliau a'n calonau ni. Ac arglwydd y bydde'r pethau yma'n helpu ni, yn gysur i ni, yn anogaeth i ni wrth ddechrau ar flwyddyn newydd. Arglwydd, i ni ddim yn gwybod beth sydd mewn stor ar ein cyfer ni yn ystod yr misoedd nesaf yma. Arglwydd, falle i rai fydd 2026 yn flwyddyn braf, yn flwyddyn i'w chofio, ac eto arglwydd i rai ohono ni. Falle bod yna bethau caled yn mynd i ddod i'n gwynebu ni. Arglwydd treialon a heriau o bob math. Ond arglwydd, ni yn gofyn felly y bydded air di. Yn lamp i'n traed ni, i'n harwain ni ar hyd y flwyddyn hon. A ni'n gweddio y bydde dy bresenoldeb di. Yn gysur i ni. Ni'n gweddio wneud i'n nerthu ni trwy dy ysbryd glân di. Ni'n gofyn wneud i'n puro ni a'n helpu ni i fyw bywydau sy'n deilwng ohono ti. Arglwydd, ni'n gofyn am gyfleuon hefyd fel eglwys a fel unigolion i rannu'r efengyl. Dad, mae gennym ni newyddion da. Ni wedi bod yn dathlu. Ond arglwydd, mae'r newyddion da yna nawr angen cael ei rhannu ag eraill. Ni'n gofyn felly wneud i'n helpu ni. Arglwydd, mae gennym ni syniadau a pethau ni'n dymuno gwneud fel eglwys yn ystod y flwyddyn hon. Ond arglwydd, ni'n hollol ddibynnol arno ti. Arglwydd i agor drysau i ni ac i roi dewrder i ni. Ac arglwydd i ddod â ffrwyth i'r gwaith. Arglwydd, awn i achub. Arglwydd, achub yn ein plith ni. Achub y bobl o'n cwmpas ni. Arglwydd, awn i bethau mawr eleni. Mwyn dy enw mawr dy hun. Arglwydd, cer ar y blaen. Os gweli di fod yn dda. Beth bynnag a ddaw. Diolch ein bod ni yn gallu wynebu gyda ti. Arglwydd, derbyn ein mawl ni a'n diolch felly. Bydd yn agos ato ni yn y munudau nesaf yma. Bydd gyda dy holl bobl di. Ni'n meddwl yn dyner iawn am y rai sydd yn cael ei rhwystro rhag bod yma gyda ni'r bore yma. Arglwydd, gad iddyn nhw brofi dy bresenoldeb di'n agos atyn nhw. A mynd bod ni'n gofyn yn enw ac yn heiddiant yr arglwydd Iesu Grist. Amen. Amen. Ganwn ni rhif 33. Llawenydd fo'n llanw pob glad a chaned y bobloedd ynghyd. Cyflawnwyd a ddewyd y tad fe gafwyd i achawdwr y byd. Angylion yn beraidd ei llef a ganau mewn mawredd a bri pan aned tywysog yn ef y methlem yn geidwad i ni. Yn ei sefyll i ganu.
Wel, dros yr wythnosau diwetha, ni wedi bod yn dathlu cyfnod yr advent. Be mae'r term yna'n golygu, wrth gwrs, yw fod rhywbeth yn cyrraedd, neu bod rhywun yn cyrraedd. A felly, dros y cyfnod yr advent, falle bod chi calendar advent a chi wedi bod yn cyfri'r diwrnodau, edrych ymlaen i'r siocled bach neu beth bynnag sydd yn y calendar, yn aros nes bod y Nadolig yn cyrraedd. Mwyn dathlu, wrth gwrs, fod Iesu Grist wedi cyrraedd. Ac yn yr oedfaon gwahanol ni wedi clywed gobeithio am rai o goblygiadau hynny. Y ffaith fod Iesu wedi cyrraedd. Ond un o'r goblygiadau, un o'r pethau holl bwysig i ni ddeall, a falle'n arbennig ar ddechrau blwyddyn newydd fel hon, yw fod ymddangosiad cyntaf Iesu, yn y Nadolig cyntaf yna, yn golygu y bydd yn ymddangos eto. Mae'r ffaith fod wedi cyrraedd unwaith yn golygu fod mynd i gyrraedd eto. Mae'r ffaith bod ni wedi bod yn cyfri lawr y dyddiau i ddathlu ei ymddangosiad cyntaf yn golygu dylsyn ni fod mewn ffordd yn cyfri lawr y dyddiau i'w groesawu yn ôl eto. Dyna mae'n testyn ni yn delio gyda mewn ffordd y bore yma a beth i fi eisiau ni feddwl am ychydig. Mae'n sicr. Mae'n sicr oherwydd fod wedi dod fe ddaw eto. A mae hynny yn newyddion mor dda yn dydy. Mae llawer ohono ni fi'n siŵr wedi cael y profiad lle ni'n dechrau gwylio raglen teledu, rhyw gyfres. A ni'n gwylio'r gyfres gyntaf, a ni'n mwynhau yn fawr, a mae'r stori wedi cyrraedd rhyw bwynt, a ni'n edrych ymlaen i weld be sy'n digwydd nesaf yn yr ail gyfres, ac yna mae'r raglen yn cael ei chanslo. A chi byth yn cael ffindo mas, chi byth yn cael gwybod. Wel, sdim perygl o hynny fan hyn. Mae wedi ymddangos, yn y cnawd fel babi bach, yn y preseb yna y methlem. Ond felly gallwn ni fod yn sicr bydd e'n ymddangos eto. Ie, unwaith eto yn y cnawd, ond y tro hwn mewn gogoniant. Iawn? Ni'n byw y bore yma yn y cyfnod rhwng y ddau advent. Rhwng ddau ddyfodiad yr arglwydd Iesu Grist. Ac eleni, yn y flwyddyn sydd o'n blaen ni, fe ddylsyn bywyd yn ei ddangos hynny. Ddylsyn ni fod yn aros iddo fe. A fel gwelwn ni, yn aros ynddo fe. Felly, yn syml iawn, mae 3 pwynt y fi bore yma. 3 pheth fi eisiau ni feddwl amdano nhw. Yr ymddangosiad cyntaf, yr ail ymddangosiad, ac yna yr aros. Yr aros. Yr ymddangosiad cyntaf te, beth i ni'n dysgu fan hyn amdano fe. Ni wedi clywed a chanu llawer am enedigeth Iesu yn ddiweddar, a mae yna lot o agweddau gwahanol i y digwyddiad yna, ond mae Ioan yn nodi 2 beth yn arbennig yn dydy. 2 beth cysylltiedig, gyntaf i gyd yn adnod 5. Mae'n dweud hyn, rydych yn gwybod bod Crist wedi ymddangos mwyn cymryd ymaith bechodau. Pam bod Iesu Grist wedi dod? Wel, fe ddaeth i gymryd ymaith pechodau. Mewn ffordd dyma prif reswm y Nadolig yn dyfe. Pechod yw ein problem mwyaf ni. Pechod yw ein problem dyfna ni. A doedd dim modd delio gyda hynny mewn unrhyw ffordd arall. Oedd dim modd ein cymodi ni gyda Duw mewn unrhyw ffordd arall, ond am hyn fod Iesu Grist yn ymddangos. Falle dros Nadolig, o'ch chi ddim yn gwybod beth i roi i rywun, beth o'n nhw angen, a falle bod chi wedi rhoi voucher iddyn nhw, neu arian. Dewis di dros dy dy hunan.
Ond oedd Duw yn gwybod. Oedd Duw yn gwybod beth oedd ei angen arno ni. Does yna ddim amheuaeth. A felly mae'n dod, mae Iesu Grist yn dod i'n plith ni fel person, fel un ohono ni, yn cymryd ein cnawd ni ac yna yn cymryd ein pechod ni. Fe ddaeth ei ddelio unwaith ac am byth gyda'n gorffennol tywyll ni. Falle bod eich gorffennol chi, eich hanes chi, y flwyddyn diwetha a'r blynyddoedd cyn hynny yn dywyll, ond mae Iesu wedi dod i gymryd eich pechod chi i ffwrdd. Ac yna'n gysylltiedig gyda hynny, mae'r un peth yn ymddangos yn adnod 8. Mae'n dweud, o'r diafol mae'r sawl sy'n cyflawn, oherwydd mae'r diafol yn pechu o'r dechreuad i ddinistrio gweithredoedd y diafol, yr ymddangosodd mab Duw. Pam bod Iesu wedi ymddangos adeg yn y dolyg cyntaf yna? Pam, fel ganon ni'n gynharach, oedd y diafol a'i angylion yn ochneidio wrth weld e'n dod? Wel, achos bod e'n dod i ddinistrio gweithredoedd y diafol. Mae'r diafol di bod ar waith ers y dechrau yn twyllo, yn dinistrio, yn lladd, yn ceisio dinistrio gwaith Duw a chreadigaeth Duw ac yn fwy na dim pobl Duw. Pobl wedi ei creu ar linadelw Duw. Ond mae Iesu wedi ymddangos yn awr. Wedi dod i'r byd yma fel dyn, fel adda, ond i wrthsefyll ac i ddinistrio'r diafol a'i weithredoedd. Mae'r ffaith fod Iesu wedi ymddangos, wedi cael ei eni, a wedi byw y bywyd perffaith yna, ac yna wedi marw, a chael ei gladdu, ac yna atgyfodi, yn dangos fod e wedi ennill y dydd. Mae yna fuddugoliaeth lwyr wedi ei ennill, ein bod ni dal i aros am yr datguddiad terfynol o hynny. Mae pechod wedi colli ei afel arno ni, a mae'r diafol wedi colli ei afel arno ni, oherwydd yr ymddangosiad cyntaf yma. Chi'n rydd, mae gennych chi faddeuant pechodau a dechrau glân, dechrau newydd sbon. Reit, dechrau gwell na mae unrhyw blwyddyn newydd yn gallu gynnig. I ni ddim yn perthyn i'r diafol a'r tywyllwch a marwolaeth mwyach. Na, fel glywon ni ar fore yn y dolyg, a ni'n clywed yr un syniad fan hyn. Mae Duw wedi rhoi ei had ynddo ni yn adnod 9. Mae had Duw yn aros yno ni. Mae wedi rhoi dechrau newydd. Ni methu aros mewn pechod. Dwi ddim bod ni'n berffaith nawr. Ni dal yn mynd i syrthio ar y degau i bechod, ond ni ddim yn ei aros fyna. Na, ni wedi cael dechrau newydd, bywyd newydd, ni'n blant Duw. Fel roedd Iesu yn fab Duw, i ni nawr wedi cael ein mabwysiadu yn blant i Dduw. Felly, dyna yr ymddangosiad cyntaf. Fe ddaeth ei gymryd ymaith ein pechod ni ac i ddinistrio gweithredoedd y diafol. Ond mae hynny, meddai Ioan, yn rhoi sicrwydd i ni o rhywbeth arall, sef yr ail ymddangosiad. Mae'r arglwydd Iesu Grist, yr un gafodd ei eni, nath fyw a marw ac atgyfodi, mae wedi esgyn i'r nef. Ac un dydd mae'n mynd i ddychwelyd. Dyn ni ddim yn gwybod pryd, ni ddim yn gwybod lle na sut yn union. Mae yna llawer o bethau am y digwyddiad yna sydd yn ddirgelwch llwyr i ni. Ond mae yna rai pethau ni yn gwybod, a mae Ioan eisiau ni wybod un peth yn sicr fan hyn. Pennod 3 adnod 2. Gyfeillion yr ydym yn blant Duw. Okay? So ni ddim mynd i ddod yn blant Duw, ni yn blant Duw. Ac nid amlygwyd eto beth a fyddwn. Yr ydym yn gwybod
pan fydd ef yn ymddangos, nid os, ond pan fydd ef yn ymddangos, y byddwn yn debyg iddo, oherwydd cawn ei weld ef fel y mae. Mae'r arglwydd Iesu Grist yn dweud wrth i ddisgyblion, chi'n cofio, cyn mynd i'r groes, bod e'n mynd o'i blaenau nhw, a mynd i baratoi lle ar gyfer ei ddilynwyr. A mae'n addo i'w ddisgyblion, a mae'n addo i ni bod e'n mynd i ddychwelyd. A pan ddaw e? Bydd yna rhywbeth rhyfeddol yn digwydd. Byddwn ni yn cael ein trawsnewid. Mae'r Beibl yn dweud bod ein bywydau ni fod i adlewyrchu gogoniant Duw. Fod i adlewyrchu yr arglwydd Iesu Grist. A'r gwir yw, os ni'n onest, yn aml iawn, mae'r adlewyrchiad yna ni'n ddigon gwan. Yn ddigon gwael. Ni eisiau bod yn debyg iddo fe. Ond ni ddim mor debyg a byddwn ni'n hoffi bod. O be mae Ioan yn dweud yw, yn y dydd hwnnw, pan fydd e'n ymddangos, bydd drych ein bywyd ni yn gwynebu ein llwyr ac yn gyflawn, a bydd yr adlewyrchiad yn cael ei berffeithio. Dyna'n gobaith ni. Gobaith sicr, ond dyma'r hyn ni'n edrych ymlaen iddo fe. Dyma'r hyn ni'n aros ac yn cyfri lawr y dyddiau ar ei gyfer e. Dyma'n deheuad ni. Os dim syndod yn yr eglwys gynnar, dath yna rhyw fath o slogan ymysg y Cristnogion, Maranatha. Tyrd arglwydd, dere fi eisiau dy weld i, achos fi eisiau bod yn debyg i ti. Just meddyliwch am hynny nawr. Pan ddath e'r tro cyntaf, ymddangosiad cyntaf, dath yn debyg i ni. Gwych. Dath yn blentyn, go iawn, o gig a gwaed. Fe ddath fel ni yn wan, yn ddiamadferth. Ond pan bydd e'n dychwelyd yn yr ail ymddangosiad, pan bydd e'n dod yn ôl yn ei ogoniant ac yn ei ysblander, yn ei nerth, yn ei urddas, yn ei berffeithrwydd, y tro yma, ni fydd yn debyg iddo fe. A dyna ddiwedd terfynol ar y diafol, ar ei weithredoedd, ar ddilynwyr yr un drwg. Dyna ddiwedd ar bechod. Dyna ddiwedd ar ddrygioni. Dyna ddiwedd ar farwolaeth, a poen, a galar, a dagre. Tyrd arglwydd. Tyrd. Nawr fan hyn, ni'n dod at ganol y mater yn dyn ni, yn llythrenol mewn ffordd. Be mae Ioan yn dweud yw, mae Iesu wedi ymddangos, mae'n mynd i ymddangos, ni yma yn y canol. Ni wedi clywed ychydig am be wnaethau drosto ni yn ei ymddangosiad cyntaf. Ni wedi clywed am beth fydd e'n gwneud drosto ni yn ei ail ymddangosiad. Ond y cwestiwn felly yw, wel, sut i ni fod i fyw nawr? Beth sy'n bod yn wir amdano ni yn y cyfamser? Beth i ni am i ddiw wneud yno ni heddi? Ac sut i ni fod i fyw eleni? 2026. Be mae'n bywydau ni fel unigolion ac fel eglwys? Sut mae'n y bywydau yna fod i edrych? A fan hyn ni'n dod at yr aros. Yr aros. Mae Ioan yn nodi sawl peth fan hyn sydd fod yn wir amdano ni, ond fi'n credu gallwn ni grynhoi nhw gyda'r gair yna aros. Yn wir, mae'n dweud yn dydy, pennod 2, adnod 28, yn awr blaen, arhoswch ynddo ef, mwyn i ni pan fydd ef yn ymddangos, gael hyder, a bod heb gywilydd arnom ger ei fron ef, ar ei ddyfodiad. Chi eisiau adduned blwyddyn newydd?
Os dim i'n gwell na hyn, os aroswch ynddo fe. Aroswch yn agos ato fe. Aroswch mewn perthynas gyda fe. Arhoswch yn ei gariad e. Defnyddiwch y pethau hynny mae wedi roi mwyn i ni brofi ei bresenoldeb. Aroswch yn ei air e. Aroswch mewn gweddi. Aroswch yng nghymdeithas ei saint e. Aroswch wrth swper yr arglwydd. Aroswch yn ei gariad. Ond sy'n mae hwnna'n edrych? Neu beth yw prawf bod ni yn aros ynddo fe mewn gwirionedd? Wel, y prawf yw bod ein bywydau ni wrth gwrs yn tyfu yn fwy tebyg iddo fe. Bod ni'n dod yn fwy tebyg i'r un naeth ymddangos, yn yr ymddangosiad cyntaf, ac yn gynyddol yn dod yn fwy tebyg i'r hyn fyddwn ni yn ei ail ymddangosiad. Okay, dwi ddim yn rocket science, mae'n amlwg yn dydy. Os i ni nawr yng Nghrist, os i ni nawr trwy ffydd wedi dod yn blant i Dduw, os i ni yn aros ynddo fe, byddwn ni'n dod yn fwy tebyg iddo fe. Rhaid fi trwy'r dros Nadolig bod chi wedi bod falle yn gweld aelodau'r teulu, pobl chi ddim wedi gweld am sbel, mae'r plant wedi bod yn tyfu, a beth sy'n taro chi? Mae'n dod yn fwy tebyg i dad neu mam neu pwy bynnag. Chi'n gweld yr ymdebygrwydd. Wel, mae'r un peth dyn ni fan hyn. Mae Ioan yn nodi rai pethau amlwg. Nawn ni edrych arnyn nhw'n fyr. Pa fath o bobl ddylsyn ni fod eleni wrth i ni aros ynddo fe? Wel, fe ddylsyn ni fod yn bobl cyfiawn. Mae'n sôn sawl gwaith yn dydi am wneud cyfiawnder, pennod 2, adnod 29. Os gwyddoch chi fod ef yn gyfiawn, yna fe ddylech wybod fod pob un sy'n gwneud cyfiawnder wedi ei eni ohono fe. Ni wedi cael ein cyfiawnhau, a felly nawr ddylswn ni eisiau bod yn gyfiawn fel mae e'n gyfiawn. Fe ddylswn ni fod yn chwilio am gyfleon i wneud daioni. Yn chwilio am gyfleon i wneud yr hyn sydd yn plesio Duw. Dylswn ni fod yn ymdrechu o hyd ac o hyd i wneud yr hyn sydd yn iawn, yr hyn sydd yn gywir. Nawr, eto, dwi ddim bod ni yn mynd i lwyddo bob tro. Pan mae Ioan yn sôn fan hyn bod y Cristion ddim yn pechu, be mae'n golygu bod ni ddim yn aros yn ein pechod? Na, ni'n aros ynddo fe. Yr un cyfiawn. Dyma y patrwm, dyma ni'n ceisio ar ei gyfer o ddydd i ddydd, yn brwydro ar ei gyfer o ddydd i ddydd, yn y nerth mae'n rhoi i fod yn gyfiawn fel mae yn gyfiawn. Nawr mae'n adegau lle byddwn ni'n llithro, felly mae Ioan yn dweud yn dydy bod ni hefyd fod i biro ein hunan. Pennod 3, adnod 3. Mae pob un mae'r gobaith hwn ganddo yn ei biro ei hun fel y mae Crist yn byr. Ni fod i geisio cyfiawnder, ni hefyd fod i geisio sancteiddrwydd. Sancteiddhad. Pan i ni yn llithro bod ni'n rhoi'r pechod yna i farwolaeth. Bod ni ddim jyst yn trial gwneud y da, ond bod ni'n yn trial peidio gwneud y drwg. Be arall mae Ioan yn sôn amdano? Wel, mae'n sôn hefyd am ddyfal barhad, yn dydy? Mae hwn yn mynd i fod yn frwydr, dyw e ddim yn mynd i fod yn rwydd. Mae di sôn am y ffaith fod Iesu yn brwydro yn erbyn gweithredoedd y diafol, a ni'n mynd i wynebu wrth wynebiad y byd, yn dydyn ni? Mae'n dweud Heno 3 adnod 1, cawsom ein galw'n blant Duw, a dyna y reswm nad yw'r byd yn ein hadnabod ni. Yw nad oedd yn ei adnabod e. Wrth i ni fyw y bywydau yma sy'n dod yn fwy ac yn fwy tebyg i Iesu Grist, a y bywydau sydd yn puro ein hunan yn gynyddol o bechod, dyw'r byd ddim yn ei ddeall hynny. Nhw'n mynd i ffendo'n bywydau ni'n od. Yn mynd i chwerthin ar ein pennau ni ar y gorau, yn mynd i'n cysau ni a ein herlyd ni ar y gweitha. Ond ein gwaith ni a'n cyfrifoldeb ni yw aros ynddo fe.
Gafodd ei erlyd, gafodd ei wrthod, gafodd ei ladd. Mae angen i ni aros ynddo fe a gwynebu beth bynnag a ddaw yn y nerth mae'n rhoi. Dyfal barhau, peidio roi lan. Ar y gofn bod yna unrhyw amheuaeth ynglyn â sut, neu pa fath o agwedd ddylse fod gyda ni yn hyn i gyd. Bod ni jyst yn meddwl yn oeraidd o gwneud y da, peidio gwneud y drwg, cario ymlaen. Be sy'n bod i glymu hyn i gyd at ei gilydd? Wel, cariad, ynddo fe. Cariad. Pennod 3 adnod 10. Dyma sut mae'n amlwg pwy yw plant Duw a pwy yw plant y diafol. Pob un nad yw'n gwneud cyfiawnder nid yw o ddiw, na'r hwn nad yw'n caru ei gyd aelod. Ni fod yn gyfiawn fel fe. Puro'n hunan fel mae e'n byr. I wrth sefyll y byd fel gwnaeth e, a ni fod i'n wneud hynny mewn cariad. Cariad at ein gilydd. A hyd yn oed cariad at ein gelynion ni. Mae'n ddechrau blwyddyn. A falle os ni'n onest bore yma, mae ydych chi teimladau cymysg. Falle bod rai ohono ni yn falch o weld 2025 drosodd. Falle bod rai ohono ni sydd ddim eisiau gwynebu 2026. Ni ddim yn gwybod beth o ddaw. Un peth sydd yn sicr mewn gwirionedd yw bod e'n mynd i ymddangos rhywbryd. Falle ddim eleni, ond un dydd, beth bynnag arall sy'n digwydd, ni'n sicr o hyn. A felly beth ddylse fod, os ych chi'n gwneud a ddyn, beth ddylse fod eich dymuniad chi eleni? Wel, aros ynddo fe. I ni fel eglwys sydd wedi bod yn dathlu ei ymddangosiad cyntaf, dylsyn ni aros ynddo fe hyd nes y daw. Diolch iddo. Amen. Amen. Ni'n mynd i ganu carol arall cyn bod ni'n dod at fwrdd y cymyn. Rhif 68. Y bore hwn, trwy bira hedd, gwir sain gorfoledd sydd, ymhlith bugeiliad iselfri cyn iddi dorri'r dydd. Gwrandawed pob pechadur gwan sy'n plygu dan ei bla, angylio nef a'i llef yn llon yn dwyn newyddion da. Ac ymlaen yn ei sefyll i ganu.
ni'n dod at swper yr arglwydd, a fel gyfeiriau sy'n gynharach. Dyma un o'r ffyrdd, mae'r Cristion yn aros ynddo fe, yn aros yn agos at yr arglwydd ac yn mwynhau ei gwmni, ei bresenoldeb, a trwy ffydd yn derbyn nerth i wynebu pob dydd, pob blwyddyn a ddaw. Mae'r pethau yma, yr bara a'r gwyn yma, yn help i ni weld y pethau welon ni yn y bregaeth bore yma. Mae'n helpu ni gofio, yn dydyn nhw, am yr ymddangosiad cyntaf. Wrth i ni gymryd y bara a'r gwyn yma, i ni yn cofio fod yna berson go iawn wedi dod. Un plith ni fel babi, ond yna wedi dod yn ddyn a wedi diodde. Ei gorff wedi cael ei dorri ar groes, a'i waed wedi llifo allan ohono fe, wedi rhoi ei fywyd drosto ni. Ond i ni hefyd, fel byddai'n darllen mewn ychydig, yn cyhoeddi marwolaeth yr arglwydd hyd nes y daw. Hyd nes y daw, wrth i ni gymryd y pethau yma, i ni'n cymryd nhw mewn ffydd, mewn gobaith, gyda sicrwydd fod e'n mynd i ddod eto. Maen nhw'n well nag unrhyw advent calendar yn dydy. Cyfri lawr y dyddiau nes y daw. A felly, bore yma, os ych chi'n Gristion, dim ots siwr flwyddyn chi wedi cael. Os yw'ch ffydd chi'r bore yma, ynddo fe, mae'ch pechodau chi wedi eu cymryd. Ganddo fe. Gallwch chi fwyta ac yfed yn ddiolchgar. A gofyn nawr am y nerth i ddyfalbarhau, i fyw yn gyfiawn, i biro eich hunan ac i garu fel mae e wedi'n caru ni. Os ych chi ddim yn Gristion, yna gawn i'ch annog chi i roi eich gobaith chi ynddo fe yn unig. Does na ddim ffordd arall. Ni'n gweud hyn yn aml, ond os oedd yna ffordd arall, byddai'r arglwydd wedi trefnu hynny. Does na ddim. Dim ond un gwaredwr sydd. A felly, gawn i'ch annog chi yn y munudau nesaf yma. I feddwl, wel, beth sydd o'ch blaen chi? Chi ddim yn gwybod. Un peth sy'n sicr, mae Crist yn dychwelyd, mae'n dod i farn ni, mae eisiau ni fod yn barod. I ni eisiau gallu ei groesawu heb gywilydd, heb ofn. Mae'r bara yn ddi-gluten, mae'r ddiod yn ddi-alcohol, teimlwch yn rhydd i gymryd. Fi'n mynd i ofyn i Gwydion i weddio. Yna bydd yr bara a'r gwyn yn cael ei ddosbarthu, ond os newch chi gadw nhw fel bod ni'n gallu bwyta ac yfed gyda'n gilydd. Diolch Gwydion. O Dduwyn Tad, ni yn diolch i ti am yr arglwydd Iesu Grist ac bod ni wedi gallu cofio am yr ymddangosiad cyntaf yna, yr hanes yna, bod Iesu Grist wedi dod i'r byd, ac wedi byw ar y ddeiar yma, wedi bod fel ni yn berson iawn, yn gig a gwaed, yn i fyddhau i'w rieni, i fyddhau i'r gyfraith, ac yn byw bywyd heb bechod o gwbl, mor wahanol i ni ac eto mor debyg i ni ym mhopeth arall, heb law dim pechod. O, arglwydd, ni'n diolch i ti am ei fywyd diolch am ei farwolaeth ac wrth ni gymryd y bara a'r gwyn nawr. O, arglwydd, ni'n gweddio byddwn ni'n sylweddoli o'r newydd. Gymaint oedd ei ddioddeffaint Y byddwn ni'n sylweddoli o arglwydd, yr ar y groes, yn cymryd pechod, pob un ohono ni, pechodau pobl y byd arno fe. Ac yntau yn gorfod gweiddi fy nyw, paham ymgademwaist. O arglwydd, dy ymwybyddiaeth o ddyfnder y dioddefaint wrth ni gymryd y bara'r gwyn nawr. Ond o arglwydd, dy ymwybyddiaeth hefyd o'r fuddugoliaeth,
bod Iesu Grist wedi atgyfodi a'i fod yn awr yn fyw, i fod yn y nefoedd ar hyn o bryd, yn paratoi lle ar ein cyfer ni, ac o arglwydd ni yn gofyn am gymorth i aros ynddo fe hyd nes y daw. Helpa ni o Dduw i fyw bywydau yn fwy tebyg, o na bawn ni'n fwy tebyg i'r Iesu Grist yn byw. Yn llwyr gysegri iddo, o arglwydd cynnwrthwya ni, yn y flwyddyn newydd yma i fod yn fwy tebyg i Iesu Grist. Ac o byddwn ni arglwydd yn edrych ymlaen i weld fel y gymau, o arglwydd wrth ni gymryd y bara a'r gwyn atgoffa ni fod e'n mynd i ddod, ac o arglwydd bod ni'n gallu edrych ymlaen, nid oherwydd bod ni'n byw yn dda, ond oherwydd yr hyn a wnaeth drosto ni. O arglwydd, ymwela ni nawr os gwelid i fod yn dda. Ti yn dweud os ni'n curo'r drws y byddi di'n dod ac yn swperu gyda ni, swpera nawr gyda ni, gogoniant a mawl Iesu Grist. Amen. Apostol Paul yn ysgrifennu at yr eglwys yng Nghorynth. Eglwys oedd yn llawn problemau. Mae'n dweud hyn, dderbyniais i oddi wrth yr arglwydd yr hyn hefyd a draddodais i chwi. I'r arglwydd Iesu yn nos y brydychwyd ef gymryd bara, ac wedi iddo ddiolch fe'i torodd a dweud, hwn yw fy nghorff sydd eich mwyn chwi. Gwnewch hyn cof amdano. Ech ni bwyta gyda'n gilydd. Yr un modd hefyd fe gymerodd y cwpan ar ôl swper gan ddweud y cwpan hwn yw'r cyfamod newydd yn fy ngwaed i. Gnewch hyn bob tro yr yfwch ef cof amdanaf. Oherwydd bob tro byddwch yn bwyta'r bara hwn ac yn yfed y cwpan hwn, yr ydych yn cyhoeddi marwolaeth yr arglwydd. Hyd nes y daw. Gwnewch ni yfed gyda'n gilydd.
o arglwydd ni'n diolch i ti am y geiriau ryfeddol yna fod pethau hyn ein mwyn ni. Ie, pobl gwan, pobl yn llawn methiannau. Ie, dim byd yno ni sydd yn heiddi dy gariad. Ac eto, oedd yr arglwydd Iesu'n barod i roi'r cwbl drosto ni. Ni'n diolch felly am gyfle i gofio yr hyn mae wedi i'w wneud ac i gyhoeddi fod ei yn dychwelyd. Ac arglwydd unwaith eto, ni'n gofyn am dy nerthu, ni'n gofyn nawr y bydd y pethau hyn yn ein nerthu ni ac yn ei di dy hun, ein cynnal ni, a'n puro ni, a'n llenwi ni efo dy ysbryd glân di ac efo dy gariad di dy hun. Ac arglwydd y cwbl dy enw mawr dy hun. Helpa ni fel eglwys i dy ogoneddu di. Amen. Amen. Wrth i ni orffen bore yma, ni'n mynd i ganu rhif 70. 70. Ymhlith holl rhyfeddoder nef, hwn yw y mwyaf un. Gweld yr anfeidrol ddwyfol fod yn gwisgo natur dyn. Ni chaiff fod eisiau byth tra bo i'n seren yn y nef a'r neb o'r rhai a roddoi pwys ar ei gyfiawnder ef. Doed y trieiniaid yma ynghyd, fenteoedd heb ddim ri, cant ei diwallu oll yn llawn o ras y nefoedd fri. Fe ilch ein beiau i ffwrdd a'i waed, fe'n cano oll yn wyn. Fe'n dwg o'r anial maeth i mas, i ganu ar seion fryn. Diolch iddo, nhw'n ni sefyll i ganu. Ein harglwydd Iesu Grist, a chariad Duw, a chymdeithas yr ysbryd glân, aros gyda ni. Yr awr hon ac hyd byth. Amen.